La légende de la Terre. Lorsque le Créateur eut ébauché l'espace, le grand espace morne aux champs illimités, il prit sur son épaule une longue besace, où l'on oyait un bruit confus d'astres heurtés. Et plongeant dans le sac ses mains miraculeuses, comme un semeur pensif, à pas lents et pareils, il parcourut les terres aux plaines fabuleuses, ensemençant le vide énorme de soleil. Il en jeta par monceaux fantastiques, par monceaux lumineux, par monceaux effrayants, et les sillons du ciel fumèrent, extatiques, sous les pas du semeur aux gestes flamboyants. Il en jeta, de sa dextre éperdue, largement, en tout lieu, par grands jets bien rythmés, et les étoiles d'or fuirent dans l'étendue, comme un essaim bruyant d'insectes enflammés. « Allez, allez, disait le grand semeur de monde, allez, astres, germez dans les steppes des cieux, peuplez les champs d'azur de vos floraisons blondes. Allez, chantons, allez, charmés, allez, joyeux. Allez, haules de feu dans l'ennemi misérable, et faites-y la joie, et faites-y le joug, et lancez jusqu'au fond de l'incommensurable des jets vertigineux de lumière et d'amour. Et que tout sur vos flancs brille, exulte, prospère, et que tout soit content, soit heureux, soit béni, et chante à jamais. Gloire au Créateur, au Père, au semeur de soleil qui peupla l'infini. Et les astres alors partirent, lourds de vie, tourbillonnant au pied du Créateur serein, comme en un désert plat que juillet torréfie, des grains de sable obscurs au pied d'un pèlerin. Et tous brillaient, et tous chantaient, et sans entrave, gravitant sur leur axe inébranlable et sûr, avec leurs milliards de voix fières et graves, poussaient nos indins monstrueux dans l'azur. Et tout était bonheur, justice, beauté, force. Chaque astre entendait ces êtres radieux couvrir de chants d'amour sa maternelle écorce, et tous bénir la vie, et tous bénir les cieux. Or, quand il eut vidé sa besace d'étoiles, quand de globes de feu tout le noir fut jonché, le semeur vit au fond du sac, entre deux toiles, un tout petit morceau de soleil ébréché. Et, distrait, sans savoir quelle sphère inconnue, tournoyait incomplète en l'espace vermeil, le Créateur, d'un souffle, envoya dans la nuit rouler cette parcelle infime de soleil. Puis, montant tout là-haut, sur son trône écarlate, par-dessus le brouillard des mondes qu'il jeta, comme un grand roi doré dont l'œil fier se dilate, en oyant bruire au loin son peuple, il écouta. Il entendit l'immense alléluia des choses. Il entendit des chœurs de globes florissants, entonner, éperdu, des chants d'apothéose, en lui noyant les pieds de nuages d'encens. Il vit l'éternité palpitante d'extase. Il vit, dans une intense et profonde clameur, l'orgue de l'univers hennir d'ardentes phrases pour jeter à jamais le triomphal sommeur. Mais soudain il pâlit. De cette mer astrale, une plainte montait sourdement vers les cieux. Montait, enflait, croissait, dominant de son râle toute l'ovation du firmament joyeux. C'était l'atome obscur de la sphère ébréchée. C'étaient les êtres vils restés sur ce débris, pleurant l'étoile mère incessamment cherchée, et toujours introuvable en ce coin de ciel gris. Et la plainte disait « Anathème, anathème, nous sommes les errants que le malheur conduit, le douloureux troupeau des vivants au front blême, créé par la lumière et jeté dans la nuit. Nous sommes les bannis, la cohorte exilée, les seuls êtres ayant des larmes dans les yeux. Et si l'eau de la mer sur ce globe est salée, c'est peut-être des pleurs versés par nos aïeux. Anathème, anathème au semeur de lumière, à celui que le vaste univers applaudit. S'il ne vient pas nous rendre l'étoile première, qu'il soit maudit, partout maudit,
sans fin maudit. Alors Dieu se dressa sur son trône écarlate, et, tendre, ému, pleurant comme nous, il baissa ses deux bras lumineux sur l'immensité plate, et de toute sa voix de tonnerre il lança: Parcelle de soleil qui te nomme la terre, larve qui gémissait sur elle, humanité, chantez, je vous fais don de la mort salutaire, qui vous ramènera dans l'astre de clarté. Et c'est pourquoi, superbe, insensible au désastre, le poète, créé pour les étoiles d'or, dédaigneux de la terre, a les yeux sur les astres, vers lesquels il prendra bientôt son large essor.